Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уйра техника кӗрлет. Акана пӗрремӗш патӑрьелсемпе йӗпреҫсем тухнӑ. Пӗрлехи вырӑс диктанчӗ иртрӗ. Чӑваш Енри 750 ҫын пилӗк лапамра йӑнӑшсӑр ҫырма пӗлнине тӗрӗслерӗ. Балетӑн тӗрлӗ енӗпе паллаштарчӗҫ. Шупашкарта 23-мӗш фестивалӗн гала-концерчӗ иртрӗ. Кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илмелле. Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курса уй-хире тухаҫҫӗ. Чӑваш Енри 11 хуҫалӑхра кӗрхисене пулӑхлатнӑ. Ҫак ӗҫе хальлӗхе 3000 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Акана пӗрремӗш Патӑрьелӗсемпе Йӗпреҫсем тухнӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 94 гектар лаптӑк ҫинче пурнӑҫланӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Вӑл пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Хуҫалӑхсен техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Правительство канашлӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк тухӑҫ туса илес тесен ака ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Патшалӑх енчен паракан пулӑшӑва хуҫалӑхсем патне вӑхӑтра ҫитермелле. 2019 ҫулта агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене 2 миллиард тенкӗ ытла ҫӑмӑллатнӑ кредит парӗҫ. Ларура ытти ыйтусене те тишкерчӗҫ. Паянтан республикӑра аналог телекуравӗ Раҫҫейри 20 канала кӑтартмасть. Ку енпе малалла цифра телекуравӗ тимлеме пуҫларӗ. Енчен те эсир цифра ҫине куҫса ӗлкӗреймен пулсан сенкер экранпа ҫаврӑнакан ролике пӑхма пултаратӑр. Унта хӗрӳ лини номерне палӑртнӑ. Специалистсем 26, 11, 11 телефон номерӗпе ирхи 9 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен сире кӑсӑклантаракан ыйтӑва хуравлӗҫ. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ ҫыхӑну министрӗ Михаил Анисимов приставкӑсене вырнаҫтарассипе тата вӗсене йӗркене кӗртессипе специалистсем ӗҫленине палӑртрӗ. Чӑрмавсем пулмалла мар, сутлӑхра вӗсем ҫителӗклех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Хуҫалӑхсем чи яваплӑ тапхӑра ҫуракине хатӗр. Ӑна ӑнӑҫлӑ та вӑхӑтлӑ ирттерес тесен ӗҫе пӗлсе йӗркелени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳ районӗнче пухӑнса канашлу ирттерчӗҫ. Район пуҫлӑхӗсемпе ял хуҫалӑх ертӳҫисем вӑрлӑх пахалӑхӗпе туянса хунӑ им-ҫам калӑпӑшӗ пирки сӑмах ваклаҫҫӗ. Уя тухмалли тимӗр утсем валли хатӗрленӗ сӗрмелли-ҫунтармалли хутӑшсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Иртнӗ эрнинче техосмотр турӑмӑр ӗнтӗ техникӑсене осмотр турӑмӑр. Семенасене халь сортир илсе килнӗ протравленный семенасем эпир пивоварня ӗҫменпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ытти семенасене халь удобрени турттаратпӑр, продовольствин фонды урлӑ илетпӗр ӗнтӗ. Ҫанталӑк парсассӑн уя тухма хатӗр. Ҫурхи ӗҫҫи пуҫлансан уя 2300 яхӑн трактор тухмалла. Кивелсе пыракан хурҫӑ урхамахсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеччӗр тата ҫынсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне сиен ан кӳччӗр тесен вӗсене тӗрӗслев алли витӗр кӑлармалла. Явап тыттармалли сӑлтавсене чакарас тӗллевпе хӑш-пӗр районта кӑсӑклӑ меслет шутласа кӑларнӑ. Халь конкурс пур пирӗн. Предприятисене лайӑх район тутарса хавхалантарас тесе ял хуҫалӑх управленийӗ, администрацийӗн премисем паратпӑр. Кашни ҫулах ҫавӑн пек. Кам пӗрремӗш вырӑн йышӑнать, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене преми парса хавхалантаратпӑр. Хавхаланмаллипе пӗрлех шухӑшлаттараканни те пур. Кӗркунне акса хӑварнӑ вӑрлӑхӑн шӑтаслӑхӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ ҫавӑнпа та ҫӗр ӗҫченӗсене уйсене тӗплӗн тӗрӗслесе тухма хушу панӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Республикӑра наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫ йӗркине сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑхпа вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ертӳҫисем, экспертсем ҫак проектсене пурнӑҫланӑ чухне шута илмелли пӗлтерӗшлӗ ыйтусене палӑртрӗҫ, вӗсене татса парас майсене тишкерчӗҫ. Ҫӗршывра ӗҫлеме пуҫлакан 12 наци проектӗнчен вунпӗрӗшне Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртмелле. Шурӑ кӗпепе галстук тӑхӑниччен пуҫлӑхсем ир-ирех Атӑл хӗрринче тӗл пулчӗҫ. Тӳре-шарапа пӗрле кунта ял хуҫалӑх академийӗн ӗҫченӗсемпе студенчӗсем те курӑнчӗҫ. Ҫывӑрмалла кӑначчӗ ӗнтӗ, ҫавах та эпир пробежкӑна тухрӑмӑр. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Хӗвел ҫапах пӑхмарӗ пулсан та питӗ ырӑ савӑк. Эпӗ академинче нумаях ӗҫлеместӗп, пӗр ҫул ҫеҫ. Кун пек мероприятисем, ҫамрӑк спортивныйсем, питӗ пулӑшаҫҫӗ коллективпа пӗр урапа утса пыма. Эпир хамӑр ӗҫлетпӗр не только. пӗрле ӗҫре, но хамӑрӑн свободное времене тоже коллективпа проводить тӑватпӑр. Ҫакӑн евӗр тӗл пулусем ушкӑна ҫывӑхлатма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортпа туслашса сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтараҫҫӗ. Республикӑра пурнӑҫа кӗрекен проектсенчен пӗри шӑпах халӑх йышне ӳстерессипе тата ӗмӗрне вӑрӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха сыхлассипе, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, усламҫӑ ӗҫне аталантарассипе, паха ҫулсем тӑвассипе тата ытти енпе проектсем пурнӑҫланмалла. Ҫаксене пуҫлӑхсем ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртес тесен паянхи кун ҫак площадкӑсенче пӑхса тухаҫ мӗнлерех проблемӑсем пур тӗрлӗрен муниципалитетсенче, хуласенче ҫак проектсене те ӗҫе кӗртме и ҫав вӑхӑтрах ҫак проблемӑсене мӗнле татса памалли ҫинчен сӳтсе яваҫ. Вӗсем ӗнтӗ хӑш-пӗр проблемӑсене ытларахне эпир район шайӗнче татса пама пултаратпӑр. Хӑш-пӗр проблемисене республика шайӗнче татса пама пултаратпӑр. Тӗрлӗ хутсене, законсене ылмаштарса тата ытти те. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хамӑр республикӑра та тӑвайман ыйтусене вара ҫак федеральный уровене ҫак закона ылмаштарас тӗлӗшпе тӗрлӗрен предложенисемпе тухма пултаратпӑр. Министрсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем район тата хула пуҫлӑхӗсемпе наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне мӗнле чӑрмавсем пулма пултарасси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – проектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Район ертӳҫисем кунашкал усӑллӑ тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ. Министерствӑсем пире ҫак наци проектсене пурнӑҫланӑ енпе кашни район мӗнле вырӑнта ларнисене ӑнлантарса пачӗҫ, альбомсем пачӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир унпа малалла ӗҫлетпӗр. Паян эпир иккӗмӗш группӑра ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсен мӗнле ӗҫлесе пынине торгово-промышленный палата председателӗ Игорь Владимирович Кустарин модератор ертсе пычӗ. Вӑл питӗ интереслӗ ертсе пычӗ. Ҫавӑнпа та хамӑршӑн эпир ҫавна ӑнлантӑм. Пирӗн районта ҫак предпринимательсен ассоциацийӗ йӗркелесе малалла шкул тенкелӗнченех атьсене вӗрентсе пырса ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене аталантарса пымалла. Тӗллевлӗ, пӗр-пӗрне ӑнланса та хавхалантарса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗрекен 11 наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 52 юхӑмпа тимлемелле пулӗ. 2024-мӗш ҫулччен пур проектпа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Наци проекчӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин тӗп канашӗн президиумӗн тӗрӗслев ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Вӗсем экологи, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тата ӗҫпе тивӗҫтересси, сывлӑх сыхлавӗ, демографи юхӑмӗсемпе мӗнлерех ӗҫленине пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнне Раҫҫей Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн пайташӗ Владимир Кравченко ертсе пырать. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ушкӑна 60 ытла ҫын кӗнине, вӗсем пур тӑрӑха та ҫитсе вырӑнти лару-тӑрупа паллашма тата регионсене информаци енчен пулӑшу пама тӗллев лартнине пӗлтерчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗршывӗпе тӗрлӗ хыснара 26 триллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Михаил Васильевич республика 11 наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимленине каларӗ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑншӑн Чӑваш Ен валли 11 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2024-мӗш ҫулччен республикӑра ку енпе ӗҫлеме пур хыснаран 200 миллиард тенкӗ майлӑ каймалла. Тӗлпулура ертӳҫӗсем паха та хӑрушлӑхсӑр ҫулсем, ҫурт-йӗр тата хула пурнӑҫӗ юхӑмсем пирки тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫулҫӳревре пулнӑ хыҫҫӑн правительство ҫуртӗнчи ларӑва хутшӑнчӗ. Республика тулашӗнчи пуҫлӑхсене фельдшерпа акушер пункчӗсем пурри килӗшнӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Ен 50 ФАП уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем кӑҫал Раҫҫейӗпе 350 вырӑнта хута каймалла. Халӑха тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те кирлӗ пек шайра пулса пырать пирӗн. Ҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатассипе чылай программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Арҫынсен сывлӑхне упрасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрать Чӑваш Ен. Хӑнасем спорт ыйтӑвӗ хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗн пайташӗсем Атӑл стадиона юсама Раҫҫей хыснинчен укҫа-тенкӗ парса пулӑшма палӑртрӗҫ. Хӑнасем пирӗн республика наци проекчӗсене пурнӑҫлама хатӗррине палӑртрӗҫ. Ытти тӑрӑхсемпе танлаштарсан Чӑваш Ен тивӗҫлӗ шайра тӑнине каларӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен республикӑн тӗп хулине тирпейлессипе тимлеҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫак ӗҫсене Шупашкарта пурӑнакан 11 пин ҫын хутшӑннӑ. Хӗрлӗ лапама, кӳлемӗше, халӑх уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсене тасатнӑ ҫӗре 60 ытла техника явӑҫтарнӑ. Ҫу уйӑхӗччен тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Ытти ҫивӗч ыйтӑва та хускатрӗҫ пухӑннисем. Хула ертӳлӗхӗ вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк таврашӗсене тирпейлессине куҫран вӗҫертмест. Шупашкарта ку сӑваплӑ ӗҫе тӑвассипе ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Паян тӗп хулари пур палӑка та сӑрлаҫҫӗ, вӗсен йӗри-тавра тытнӑ картасене ҫӗнетеҫҫӗ, таврара ӳсекен тӗмсене касаҫҫӗ. Богдан Хмельницкий, Ленинла Комсомол, Тютчев, Плеханов тата ытти урамсенче тата Йӑлӑмра вырнаҫнӑ пурӗ 12 палӑка Ҫӗнтерӳ кунӗччен илемлетеҫҫӗ. Кӑҫал Афганистанра пуҫ хунисене асӑнса Шупашкарта лартнӑ палӑка тӗпрен юсаҫҫӗ. Ун валли хула хыснинчен 1 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Хула ертӳлӗхӗ ку ӗҫе ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвне те мала кӑларчӗҫ пухӑннисем. Тӗп хулари Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра 2016-мӗш ҫултах ҫӗнӗ хваттер пӑтти ҫимелле пулнӑ. Анчах ҫак ырлӑх тӑсӑлса та тӑсӑлса пынӑ. Ку уйӑх вӗҫӗнче ҫуртра пур ӗҫе пӗтерме планлаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ун умӗнчи утма ҫула асфальт сарӗҫ. 18 хутран 16-шӗнче ҫынсем пурӑнмалла. Пӗрремӗш хутра транспорт лартмалли вырӑн пулать. 160 хваттере малтанхи авариллӗ ҫуртра пурӑннисем йышӑнаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче кунта тинех хваттер хуҫисене уҫӑ тыттарӗҫ. Хула администраци ертӳҫи Алексей Ладыков ҫак ҫурт малтанах йывӑр та укҫа-тенкӗ енчен тухӑҫсӑр проект пулнине каласа хӑварчӗ. Юсава вӑраха тӑсса янӑшӑн хваттер хуҫисенчен каҫару ыйтрӗ. «Стройсфера» пӗрлешӳ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламаншӑн унпа килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ. Паян ҫак ыйтупа тӳре патӗнче калаҫусем пыраҫҫӗ. Вӗсем вырӑнне юлнӑ ГУКС пӗрлешӳ хысна укҫине ямасӑрах ҫуртра юсав вӗҫлет. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ подрядчик 130 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫак канмалли кунсенче пӗтӗм тӗнчипе вырӑс чӗлхипе пӗрлехи диктант ҫырчӗҫ. Кӑҫалхипе акци 16-мӗш хут иртрӗ. Пирӗн республикӑра ку 7-мӗш диктант пулчӗ. 80 ҫӗршыв, ултӑ материк, пин ытла хула ҫулсеренех пӗрлехи диктанта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Кӑҫал Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ӑна 5 лапамра тата онлайн мелпе ҫырчӗҫ. Тӗрӗс ҫырма кӑмӑллисем пуринчен ытларах Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Эпӗ кашни кун кӗнеке вулама тӑрӑшатӑп, ҫавӑнпа та ҫак диктанта лайӑх ҫырма шанатӑп. Ҫырулӑх шайне тӗрӗслес тесе килтӗм. Павел Басинский ҫыравҫӑ-журналист ятарласа диктант тӗлне 4 пысӑках мар монографи хатӗрленӗ. Вӗсене ҫӗршыври сехет тӑрӑхне кура пайланӑ. Максим Горький ҫырнӑ «Тӗпӗнче», «На дне» пьеса тишкерӗвӗ пирӗн республикӑна лекрӗ. Эп 5-мӗш хут диктант ҫыратӑп. Ытларах, ман шутпа, пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем. Ӑҫта тире, запятой е точка запятой лартмалла, шутламалли пур. 2 хут эпӗ 5 илсе курнӑ, ҫавӑнпа та кӑҫалхи диктантра та 5 илессе шанатӑп. Олеся Герасимова та ыттисем те диктант хаклавне уйӑх вӗҫӗнче пӗлме пултарӗҫ. Акцие йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмлетӳсем акан 27-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе 23-мӗш хут иртнӗ уяв та куракана ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Гала-концертра фестивальте пулнӑ спектакльсенчи сыпӑксене кӑтартрӗҫ. Тӗнчери ытти чаплӑ ташӑсемпе те киленме пултарчӗ куракан. Фестиваль хӑнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тав турӗ. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ. Кӳршӗри Марий Эл ташӑҫисенчен пуҫласа Мускаври, Питӗр хулинчи мухтавлӑ театр ӑстисем таранах. Ку ҫеҫ мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнчӗҫ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫулҫунат балетсене курса савӑнчӗҫ. Мускавран, ытти ҫӗртен килнӗ театр ӑстисемпе критиксем фестиваль программи питӗ анлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ «Аттила» балет вара пирӗн театршӑн калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳ. Хальхинче фестиваль гала-концертне ҫитейменнисем уяв каҫне наци телекуравӗн эфирӗнче ҫитес вырсарникун 19 сехетре пӑхма пултарӗҫ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.